Raida rwgwi rod chengjakmani yagulo srangsalo rod kiphilwi phaima sal palaijakha haste gwnangwi. Haste bai baksa Kumarghat bo srangsalo rod kiphilwi phaima no twiwi kurum kuthum khe kwbangma lukurok rod palaimani. Kumarghat block chumuni amchai sokphaikheno chwng pherangni budugo nangwi patima thaino langma chokha khorokdokni tei kwbangkuk borokno sak dukhu manwi borokno sakham nogo tlangwi thangjakha. Patimani twiwi amchai gwnangwi belai kheno kiri koro wnglaiwi uphla khapla wnglaijak. Patimani koktwma hor buthani bodono rohormani yagulo patima thaio phaiwi Kumarghat bwkhaksa sakham nogo tlangwi thangkha. Patimani twiwi Koilashahar sakham nokni saknairok sai khna rwkha. Tabuk Swarna Kamal Udaipuro bo. 28 June, Swarna Kamal Jewellers, Udaipurni Central Road o kwtal showroom ni bagwi kwtal yapri rwma pandao kwthar pandani bagwi offer rwjaknai 5th July jora. Lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Joto manwi paimani logio tongo rangchakni puisa. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Barsha ni offer chengnai 28 June ni simi 17 July jora. Mega lucky draw o tongo kainwi scooty. Lucky draw o tongo kainwi chisa home appliance. Flat 100% khaiklaimung hirani kanmanwi ni bainao. Flat 25% khaiklaimung rangchakni kanmanwi ni bainao. Joto manwi paimani logio sokat bo rwjaknai tei kwcham rangchakni kanmanwi swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo rwjaknai. Salbrumno chini o showroom khulukjak tongnai. Norok jotono no kha bai lamsogo. Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachu. Chumuni এলাকায় রথের মধ্যে হঠাৎ আগুন লেগে বহু মানুষ আহত হয়েছে এবং নিহত হয়েছে, এই ব্যাপারে একটু বিস্তারিত বলবেন। দেখেন, প্রায় 5টার দিকে জাস্ট ওই ইমার্জেন্সি প্রথম দুইজন নিয়ে আসছিল। Electric burn patient, আপার লিম্ব, লোয়ার লিম্ব, প্রথম বার্নিং নিয়ে আসছিল। আমি ভাবছিলাম ছোটোখাটো মেশিন না, তারপরে এটি ম্যানেজ করতে করতে হঠাৎ করে সাডেনলি অনেকজন, মানে প্রায় 10-12 জনের মতো আনছে। এই 10-12 জনের মধ্যে প্রায় এই ছয়জন পুরো কম ব্রট ডেড নিয়ে আসে। তারপরে বাকি যে ছয় থেকে সাতজন আসলো, বাকি যারা আসলো, এটির মধ্যে major injury, burn injury আছে। তাই সবাইকে আমি ইমিডিয়েট ট্রিটমেন্ট দিয়েছিলাম, এই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে পাঠিয়ে দিয়েছি। এখন অব্দি টোটাল মৃত কয়জন? আর টোটাল ডেথ হয়েছে হচ্ছে ছয়জন এখানে যারা ব্রট। আচ্ছা, আর যারা রেফার করা হয়েছে? রেফার করা হয়েছে ছয়জন, এদের মধ্যে দুইজন বাচ্চা আছে, বাকি তিন মহিলা। আচ্ছা। যারা মারা গেছে তার মধ্যেও এই বাচ্চা দুইজন। ডিটেলস একটু দেখে স্যার দিতে হবে আমার। আপনার পরিচয়, স্যার? আমার নাম সঞ্জিত চাকমা, এখানে মেডিকেল অফিসার। কুমারঘাট মহকুমা। ধন্যবাদ। Swarna Kamal ni wngwi tabuk Udaipurni Central Road o norokni bagwi kwtal showroom khulogwi tongo. Panda wngkha phainai 28 June o. Teibo tongo kwbang kaham sokat. O pandani bagwi chwng jotono tongnai norokni logio. Jotono no khulumkha. Swarna Kamal Jewellers ni wngwi tabuk Udaipuro kwtal showroom khulokjakna nai tongo. Abo wngkha Swarna Borsha. 28 June ni simi 17 July jora twi tongnai. Hwnkhe o jora kahamni pandao norokni logio tongnai ang. Jotono no lamsogo. Hambai. Hambai.